Nilip MAC number 25 constituency kaparlo Upper Tarapung, Longki Ingti Amei Karbi Dat Teron ahem non kacharibom BJP sorkar pen keduk kelak arat aphan PMAY-G ahem pilo. Sitame Bidar Teron ahem ke amethangsi kachekimlo sitame chiklo jonphli an plengdet ta chepatangte lapen local committee atum aphan ta batai batailo hem chepatangnon pu kipu sitame lam arek ta ahok he pusi klardak pherangke atum along birta nangthandun. Lapen Renuka Ronghangpi amen pen kelong ahem sitame lason thakthaklo. Latum ta amethangsi hem kachekim amat chepatangtedet lasi lapuson lipu ta Nilip block pen kopi akangsailo kipipo. Athema contractor atum aphan kam pilo pulote patangtedet palangnodakji pu kamathasi nonke Bidar Teron lapen Renuka Ronghangpi atum PMAY-G ahemso ke amethangsi chekim ronglo sitame chiklo jonphli plengdet ta chepatangtedet ke non kopilo kangsaipo. News Desk Report, TK News.